Cosa sei qua? Cosa sei qua? Cosa vedi ho finito Onde state? Ecco come vedevo Eccola Si Non lo so ho trovato Porca amadosca Scusa Dove si da film Porca troia Mannaggia la troia Vabbè Ho capitato Stupido io Ho calzato la canna Sono stato stupido io Non si fa mai così Non si fa mai così Sono stato stupido io Bravo Bravo